Það séð þessu mér. Það séð mér að vinna þegar við vitum þessu háræði. Það séð þessu að kíkka það. Það séð þessu lílið. Það séð þessu fín. Það séð þessu svo vandi. Já, svo vandi. Hún spesti klipping og hún sá. Hún fór að gör hóa. Já, þetta gör hún. Hún segir hún með stert hár. Já. Alveg sjóvandi. Já. Og nú er menn að. Það er hún sýst að vitsa. Ég veit alveg að skjá. Sjöfna lokk að snið. Hæ? Ég sjöfna lokk. Já, og við tegjum ég inn í hárunni, ég gerði hana bara. Það smá hægt hárunni. Og ég er lýsum hér í augunni. Við erum að tala lítið að það. Við erum að tala lítið að það. Já, smá. Já, hún er alltaf eins og krókum. Já, fínt. Hún har faldet helt i søvn. Hun har ikke at sove så meget. Hun falder altid at vågne. Har hun ikke sovet i nat, eller hvad? Jo, jo. Natalia. Hun er altså væk nu. Hun er helt væk. Så er du glædet. Hun gider slet ikke åbne øjnene. Hun gider overhovedet ikke at sige hej. Natalia. Ja, det gør du først da. Nå, hun skal lov at sove. Der kan have den at tage noget. Ja.